Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'addim ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin asliyil jamal wa manba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil hudwi wal asal, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para alim, para masyayikh ingkang estu kawula takdimi, para pejabat ingkang sampun kersa rawuh dalam semua tingkatannya, adalah TNI Polri yang saya hormati, sahabat Ansor Banser serta panitia yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat jamaah tabligh akbar dalam rangka haul apa? Oleh sapa? Warjo bin Kliwon wage paing legi. Kula wau ngadeg lungguh tak buanterke bokongku, tak pikir kursine empuk. Ternyata watos. Kursine DPR mawon empuk, kursine kiai kok atos. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat yang berbahagia, wong urip ning alam donya menika tugase namung siji. Apa tugas manusia? Hanya disuruh membuat cerita. Awake dhewe niku namung keng gawe cerita. Karena pada akhirnya yang akan dikenang oleh anak cucu dan penerus kita adalah ceritanya. Belan jenengan persani, kok ana wong apik, duwe cerita apik, itu pasti banyak diceritakan. Kok ana wong elek, tumindake elek, niku jarang diceritakan. Maka malam hari ini kita datang ke sini dalam rangka membuat cerita. Ceritane napa? Lungguh kursine atos. Nembe lungguh tegane teko. Itu dalam rangka membuat cerita. Sing nyuguh degan wonge ingah-ingih. Nang bersani wong lanang ketemu kula mawon grogi ndak apa rondo. Cangkeme. Cek. IPN we. Dalam rangka membuat cerita, mila napa wonten Al-Qur'an menika Allah dawuh, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan cerita yang paling disukai oleh Allah adalah cerita tak antemi lho kaya. Ning kono iki ya wong kan niku. Dhuwur barang niku nggih menungso niku. Napa ketahe peteng apa mergo kula kacamatanan? Napa? Kenapa kamu penasaran dengan mata aku? Yang pada kacamata ya. Dempun demi tombak romong. Ono kono ya wong. Mereka orang kebagian keloso niku jamaah little body. Silite gatel kelebon wedi.
Tugas kita itu membuat cerita, dan cerita yang paling disukai oleh Allah adalah cerita orang yang baik. Makanya kenapa Al-Quran mengatakan innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah itu mencintai orang-orang yang baik. Jenengan delok para ulama, para kiai, munggah meneh para wali, munggah meneh para nabi, niku ninggalke cerita sing apik. Jadi kula dadi badan iki panitia cerdas napa pekok. Modus tadi ini mau pengen nunggu gini. Semuanya membuat cerita. Kula gawe cerita, jenengan gawe cerita. Dan yang perlu diingat Bapak Ibu, durasi kita membuat cerita itu tidak lama, hanya antara gegem dan begal. Gegem begal. Napa niku Gus? Bayi lahir tangane gegem, menungso mati tangane begal. Angdelok. Napa bayi lahir niku tangane gegem? Seolah-olah pengen menggenggam dunia seisinya. Omah digenggam, bondo digenggam, degan digenggam, kopi digenggam, mobil digenggam, jahe digenggam. Apa romansane wetengku gentong apa itu? Kopi niku panas, degane berarti kulkas adem. Tahu BKB lah boleh kula anyang-anyangan. Tapi alhamdulillah saya bersyukur saya yang minum banyak, yang gemuk penyanyinya. Nika mboten lemu kok, namung sawak weteng kabeh. Durasinya hanya antara menggenggam dan begar. Kula wangsuli kabeh bayi niku lahir mesti tangane genggam. Soalnya apa? Bayi lahir tangane begar, rusak dalane. Donyane kabeh pengen digegem. Omahe digegem, sertifikat tanahe digegem. Napa meneh? Mobil digegem, HP digegem, bojone tanggane. Tapi nyuwun sewu, sekuat-kuat kita menggenggam harta dunia, begitu orang meninggal tangannya mesti begar. Ora ana wong mati tangannya gegem mboten wonten, kecuali petinju yang mati di ring. Maksudnya apa? Wong mati tangannya begar. Karena sekuat apapun kita menggenggam harta dunia, begitu mati pada akhirnya dilepas. Tanah dilepas, rumah dilepas, mobil dilepas, bahkan bojo ayu dilepas. Ngapusi kalau ada cinta sehidup semati. Mungkin apa badan? Bukti ini sing lanang mati ada malam pertama, tidak ada malam terakhir. Belum bawa bojomu mati, kamu di kuburan dikeloni kijine, papa, malam terakhir bagi kita papa. Maka nyuwun sewu, setelah kita kemudian pergi, apa yang akan dikenang? Cuma satu, cerita-cerita yang kita tinggalkan kepada anak dan cucu. Maka orang-orang dahulu yang kita kenal hari ini, kenapa mereka dikenang? Karena ceritanya baik. Pendiri negara Pak Karno dikenang. Kenapa? Karena memerdekakan bangsa Indonesia, dikenal sebagai Bapak Proklamator. Pak Karno meninggal, diganti Pak Harto, dikenang sebagai Bapak Pembangunan. Malah jarene saat ini Pak Harto kangen kalih awake dhewe.
Sanggon-gon takon, piye le kabare senak jamanku to? Ini bokong truknya ditulisi. Presiden ketiga Gus Dur gawe cerita. Menawi miturut Ronggo Warsito niku nggih, Indonesia niku presiden pertama namanya Satrio Kinunjoro Murwo Kuncoro. Seorang kesatria yang sering dipenjara namanya Harum Pak Karno. Sak donya ngerti Pak Karno. Teng Arab Saudi ono pohon namanya pohon Soekarno. 4 bulan yang lalu kalau ngaji teng Amsterdam ada dam namanya Dam Soekarno. Teng Rusia Moskow ono masjid namanya Masjid Soekarno. Di Indonesia dadi dalan, dadi gelora Bung Karno, dadi stadion dan lain sebagainya. Inilah awak musuh jenengmu api. Iso Pak sinten namanya? Paiti. Pahit. Ketua panitiane pahit, tanda-tanda angklungnya ramplopan gitu. Pahit. Kalau Paiti meninggalkan cerita yang baik, besok Paiti akan dikenang oleh orang Pati. Nggak harus jadi nama jalan seperti Soekarno. Paiti minimal jadi nama WC umpamanya. Aku bar ngising ning WC, jenenge apa? Paiti. Umpamane lho umpamane. Setelah Satrio Kinunjoro Murwo Kuncoro, Indonesia menurut Ronggo Warsito akan dipimpin oleh Satrio Mukti Wibowo Kesandung Kesampar. Seorang kesatria yang sakti dan berwibawa, tapi akhirnya kesandung oleh demo mahasiswa dan akhirnya kesampar jatuh dari singgasananya, Pak Soeharto. Presiden ketiga nyuwun sewu, Satrio Jinumput Sumelo atur gawe wirang. Seorang presiden yang jadi presiden tidak dipilih oleh rakyat, tidak dipilih oleh DPR, tapi jinumput. Pak Harto mengatakan saya mundur dari presiden, wakil presiden naik menjadi presiden. Sinten B.J. Habibie. Tapi Sumelo atur gawe wirang gara-gara kebijakan referendum Timur lepas dari Indonesia. Akhirnya Indonesia malu. Sumelo atur gawe wirang, gawe cerita. Presiden keempat, nah niki mesti jenengan langsung paham. Satrio Lelono topo ngrame wuto ngideri jagat. Sinten? Gus Dur. Keliling sandonya untuk mengatakan kepada penduduk dunia bahwa Indonesia itu eksis, Indonesia itu masih ada. Tapi Gus Dur dihujat ngalor ngidul. Banyak yang pengen menurunkan Gus Dur. Salah satunya Pak Amin Rais. Gus Dur harus mundur. Saya jawab, Pak Amin lucu, Gus Dur kok kon mundur, pelaku maju mawon dituntun, goblok ya. Tapi nyuwun sewu, tiyang sing mripate peteng atine padang teng Indonesia niku mung ana loro. Buta tapi hatinya bisa melihat. Hanya ada 2. Satu Gus Dur, nomor 2 si buta dari gua hantu. Jenengan pirsa sing digendong kali si buta dari gua hantu niku sinten? Iki. Malah saling meriyen kayak munyuk tinggal Gus Dur. Termasuk kalau niku gak ada kenangan kathah kali Gus Dur. Saya dulu jadi kepala cabang Primagama di Jakarta tahun 2005-2006. Niku mulai teng Yogya mergo dawuhe Gus Dur. Mulya ning Yogya, rasa megawe. Lah pripun Gus? Rezekimu manggone ning bokong. Kula zaman niku mikir, kok rezeki manggone ning bokong iki maksude napa? Padahal tahun 2005 niku rame-ramene penyanyi dangdut goyang kali bokong. Inul Dewi Persik Nita Thalia. Zaman samono kondang goyang ngebor, goyang ngecor, goyang ngaji, goyang ngecet, goyang lepo sak itu. Aku lho batin, apa kula kudu melu-melu Inul. Tapi mergo didhawuhi kali Gus Dur kula jawab sami nawatona. Gus Dur dawuh iki mulyane Yogya. Kowe mbiyen lak duwe pengajian karo para lonte kae to, terusno. Dadi mergo kula taun niku pun matur kali Gus Dur, kowe duwe majelis apa teng Yogya? Kula jawab kula gadah majelis palontenan. Soalnya kula gawe majelis teng Sarkem niku tahun 2000. Kula kenal Gus Dur tahun 2000 gangsal. Berarti pengajian teng Sarkem pun melampah 4 tahun. Dan itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Kenapa? Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Subhanallah.
Saya tadi berharap penyanyi ini sing celana centil langsing mempesona, ternyata lemu. Sallu ala Nabi Muhammad. Begitu Gus Dur mundur, siapa yang membuat cerita selanjutnya di Indonesia? Ronggo Warsito mengatakan Indonesia akan dipimpin oleh seorang satria. Satria piningit hamung tuwuh. Piningit itu mung tukulan. Mergo bapakne jenenge gede, anaknya gede. Megawati Soekarno Putri. Jadi gede soalnya burine Soekarno Putri. Jajal Megawati Paidi Putri. Ini untuk kamu. Kalau ini ngaji ning Surabaya ana jamaah tak kayak aku mulih wonge setruk. Ora. Langsung ngerasi doae gitu. Mumpung ketua panitia ning dhuwur panggung pokoke. Nanti amplopku mau sudo awas. Selanjutnya Indonesia dipimpin kali sinten? Niki sing rada gojak-gajek. Satrio hambuganing gapura ngelar kloso tanpa nglenggahi. Seorang kesatria yang bisa menata negara katanya, tetapi tidak bisa menikmati. Soalnya apa? Di masa kepemimpinannya nyuwun sewu musibah. Aceh Sumani. Napa? Tsunami. Kula ngomong napa? Maklum durung ngopi. Encer sangit di paudi. Kopi itu sing kental di. Kula niku seneng ngopi, Bu. Dan kopi saya harus kopi pahit karena untuk melindungi jantung. Mergo seringe kula ngopi, kula meh wingi ditawari dadi bintang iklan kopi Torabika. Tapi kula tolak. Oleh napa? Iklan kopi niku ngapusi kabeh. Kopi kapal api. Dibuka kopi ini rano kapale. Kopi tugu luwak, dibuka kopi ini rano luwake. Iklan niku sing jujur mung siji, sarung gajah duduk. Dibuka sarunge ana belalene ibu. Ayo buka. Karya kula wingi teng Jakarta. Kula ngajari Mas Dedi maca Iqra. Mas Dedi karo Busan niku nembe belajar Iqra kali kula. Lah kula bola-bali takoni karo jamaah, Gus, tolong tanyakan ke Mas Dedi sunat apa belum. Lah akhirnya kula ketemu, kula takon, "Bro, ada pertanyaan, kamu sunat apa belum?" Daripada saya menjawab orang nggak percaya, sudah Gus Miftah lihat sendiri saja. Kalau kula mbayangke to wong dhuwure 2 meter, awake keker, tak buka presleting moro-moro mak tungul ngono lah itu. Akhirnya kula jawab, kalau saya percaya. Yang belum percaya itu masyarakat Indonesia. Terus dia tanya sama saya, bagaimana saya bisa membuat percaya orang Indonesia? Gampang, tak fotone bare tak posting. Ya apik banget loh. Gawe cerita Pak SBY iso ngatur negara tapi nggak pernah menikmatinya. Aceh tsunami, Bantul gempa bumi, di mana-mana ada angin puting beliung. Ngomong angin puting tok ora bahaya. Kalau ini ngaji teng Lampung, takoni kali tiang Lampung. Saya mau tanya Pak Kiai, angin puting beliung itu bahasa Jawanya apa? Modar cocok buat. Nah, tak pikir-pikir apa bahasa Jawa angin puting beliung? Angin pentil muter-muter. Loh, iya lah. Lah bahasa Indonesia niku mesti iso dijawake. Tapi lah bahasa Jawa orang mesti iso di Indonesiake. Karena apa? Kosakata bahasa Jawa lebih kaya daripada bahasa Indonesia. Contoh, mususi beras.
Napa bahasa Indonesia nih? Ora ono. Apa Bu? Mencuci. Kalau mencuci berarti gak ada bedanya beras dengan sempak. Maka orang Jawa beras niku dipususi, sempak dikumbai beda. Nguyuh anyang-anyangan. Apa modar ora ono. Apa bahasa Indonesia nih? Ora ono, masa kencing tawar menawar. Paiti neng di, aku kencing tawar menawar. Ternyata nguyuh anyang-anyangan bahasa Jawa, bahasa Indonesia ini ku nopo? Kencing macrit-macrit. Kula ngaji teng Jakarta niku kula sering kagok, soalnya kata bahasa Jawa ana bahasa Indonesia. Bahasa Jawa niku cen nampuh. Bahasa yang super kaya. Padha kula ketamon tamu saking Australia. Alhamdulillah 2 hari yang lalu saya mengislamkan orang Australia. Warga negara Australia. Saya tanya, "Kenapa kamu pengen masuk Islam?" Dia mengatakan apa? Saya tak, what is your reason to Islam? Alasan kamu apa? Dia jawab, because Islam is so beautiful. Utakmu ra nyanda, utakmu ra nyanda. Rasa normal ya. Lu malah joblong. Kita doakan saudara Paidi panjang umur. Biasa dunia mati Paidi urip dhewe. Amin. Saya tanya, "Mister, kenapa kamu masuk Islam?" Dia jawab, "Karena Islam itu menyenangkan." Dari mana Anda menyenangkan? Mengatakan Islam itu menyenangkan. Gara-gara saya sering lihat YouTube-nya Gus Miftah dengan Deddy Corbuzier. Kau melihat, menurut saya Islam itu menyenangkan, asik, tidak menakutkan. Kenapa Anda mengatakan demikian? Jadi Gus Miftah itu enak ya. Pengajian di mana-mana bisa diterima, sama masyarakat umum bisa diterima, sama masyarakat kampus bisa diterima, sama plural bisa diterima. Plural iki lak cara ulon didik jenenge PL, pemandu lagu. Ngetan didik jenenge PK, pemandu karaoke. Lak nek Yojo jenenge LC. Tugasnya apa? Tugasnya mewarnai kehidupan rumah tangga orang lain. Kerjanya bukan di tempat karaoke, tapi di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Apa yang mereka lakukan? Sebagian karaoke. Apa itu karaoke? Kata rock dibuka, oke. Kok Gus Miftah hafal? Wong aku Kiai Lonte. Iya. Ye, Paidi pengen. Iya. Bocah penginan itu. Jadi wong Australia niki mlebu Islam gara-gara niku. Pak SBY rampung ganti iki Satrio Pinandito Sinisian Wahyu Ratu tanpa mahkota. Seorang kesatria yang dikelilingi oleh para ulama, dikelilingi oleh para kiai. Ratu tanpa mahkota. Raja tapi tidak punya singgasana. Orang banyak mengatakan Pak Jokowi dikelilingi oleh ulama. Bukti ini jelas ono Kiai Haji Ma'ruf Amin. Orang pada ribut, Pak Kiai Ma'ruf sudah tua. Nanti kalau jadi wapres meninggal bagaimana? Katanya mau diganti Ahok. Wingi kula ketemu Pak Kiai Ma'ruf pas ngeterke Deddy Corbuzier sowan Kiai Ma'ruf. Saya bilang sama Pak Kiai, "Pak Kiai, ada isu yang mengatakan kalau besok Anda jadi wakil presiden mati diganti sama Ahok. Apa tanggapan Pak Kiai Ma'ruf Amin?" Beliau menjawab, "Yo lak sing mati aku. Lak sing mati Jokowi, kan aku presiden." Iya. Wong Kiai NU dilawan. Ora iso. Semuanya membuat cerita. Demikian juga yang dilakukan oleh Mas Deddy masuk Islam. Itu membuat cerita. 8 bulan perjalanan mencari kebenaran. Setiap hari diskusi dengan saya. Saya datang ke Jakarta. Kalau saya di Jogja, beliau telepon sampai jam 2 malam. Bertanya tentang Islam. Maka ada orang rewel, harus masuk Islam, tidak belajar dulu. Harus. Supaya kemudian ketika masuk Islam benar-benar tahu Islam itu apa. Maka sejak panjang 8 bulan itu kula gawe cerita kalau Mas Deddy. Begitu banyak pertanyaan-pertanyaan yang luar biasa.
Sebagian diskusinya bisa Anda lihat di channel YouTube-nya Mas Dedi. Dia banyak tanya macam-macam tentang Islam. Satu saat dia tanya sama saya, Gus, apa? Kenapa tidak semua ajaran agama itu bisa diterima oleh akal? Contohnya apa? Isra Mi'raj bagi saya mustahil. Masa perjalanan dari Mekah menuju Palestina naik ke langit ketujuh hanya dalam waktu sebagian malam? Ini mission impossible, mustahil. Apa meneh sih mau takoke? Nabi Musa bisa membelah lautan, mustahil. Nabi Ibrahim dimakan Namrud tidak mempan, mustahil. Nabi Isa jalan di atas air, aku yo iso kuwi mung sulap jarene. Bila kula bukteni, Mas Dedi niku iso sulapan berjalan di atas kolam renang. Niku sulapan. Maka ketika saya sampaikan apa mukjizatnya Nabi Musa berjalan di atas air, aku yo iso sulapan. Karena memang wong niku pinter banget. Sampai pinter rambut rawane tukul mendase tak ada. Mergo wonge pinter banget. Apa jawaban Gus Miftah? Niki takone niki delalah pas YouTubean. Akhirnya saya jawab apa? Bro, ini jawaban saya. Kenapa tidak semua ajaran agama bisa dilogikakan, tidak bisa diterima oleh akal? Apa jawab kula, Bu? Karena kalau semua ajaran agama bisa diterima oleh akal, berarti tidak ada bedanya agama dengan ilmu pengetahuan. Orang gak usah punya agama, cukup kuliah saja. Langsung dia mengatakan apa? This is so amazing for me. Jawaban kamu tak terduga. Karena memang benar, tidak semua ajaran agama itu diterima oleh akal, tapi harus diterima dengan hati. Maka seringkali saya bertanya, wong ngaji niku akal melu ati napa ati melu akal? Sing bener akal melu ati. Ayo adik-adik yang muda-muda, iki ana sing tuwa muslimat, ana sing nom fatayat. Apa bedanya fatayat karo muslimat? Beda. Fatayat ki ambune parfum, muslimat balsem. Muslimat ki kadaluwarsa, fatayat pincil. Iya. Muslimatnya ngarep dhewe tungkae slonjorke ya Allah. Maju ngarepe ki sikile ngene iki. Aku jane ya ora apa-apa, mung ora aku lho mbaten apa ora rumangsane tungkae meletek-meletek. Apa sakitnya asam urat? Enten sing kagungan penyakit asam urat, mungkin kondur patus gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nuthuki urate niku sakit. Paidi rungokno kok ngono. Shallu ala Nabi Muhammad. Membuat cerita sepanjang perjalanan, sepanjang waktu dia banyak mengkritisi Islam. Banyak. Pertanyaan-pertanyaan itu kadang-kadang tak terduga. Sampai satu ketika dia bertanya kepada saya, Gus, jelaskan arti iman yang paling sederhana menurut Gus Miftah. Satu. Yang kedua, apa pendapat Gus Miftah tentang agama dan kaitannya dengan Pancasila? Wah, santai nih, wong pinter toh. Beda lah, aku ngaji Pak Idi iki pokoke mau nggih ngene iki. Monggo akuane diunjuk nggih. Sampai muga-muga Pak Idi mulai bojone mateng meneh. Potong Bali, yo ditransfer meteng. Kok bojomu meneh bali ki ngapa di? Malah dileyak kapok lho. Oh, dolan. Papa itu umurnya pinter? 51. Orangmu tua banget di. Alah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saya jawab satu-satu pertanyaan. Niki sing kula maksud gawe cerita. Maka akhirnya indah. Saya jawab. Anda bertanya soal apa? Soal kerukunan, soal Indonesia, soal Pancasila. Kula jawab. Apa pandangan Gus Miftah ini? Sing dhek niku kaget gara-gara pertanyaan ini. Ini baru kenal kula. Kula niku kenal kali Mas Dedi gara-gara video kula viral. Saya sholawatan di kafe di Bali. Mbak-mbak berpakaian seksi sing jenenge Purel niku kula ajak sholawatan. Padahal pun 14 tahun. Pokoknya pakaiannya SMS, silite metu sedite. Wow. Kula ajak sholawatan.
Video ini viral teng lambe turah sapi turute. Akhirnya saya diundang hitam putih. Di hitam putih itulah pertama kali saya ketemu dengan Mas Dedi. Tak pikir wong ini ku sombong. Begitu ketemu kula niku langsung ngrangkul kula. Jaluk nomor HP. Saya tertarik dengan konsep dakwahmu. Akhirnya saat dari kula mulai diajak YouTubean. Gus, 10 menit saya ditemani. Saya ditanya, apa pandangan Gus Miftah terhadap pluralisme agama yang ada di Indonesia berdasarkan ideologi Pancasila? Saya jawab, Mas, di televisi pernah ada orang mengatakan begini, semua agama itu benar di Indonesia. Gus Miftah setuju, saya tidak setuju. Bagi saya bahasa ini masih koma belum titik. Yang benar apa Gus? Semua agama itu benar bagi penganutnya. Kalau semua agama itu benar titik, bahaya. Paiti bendino iso ganti agama. Oh semua agama benar. Paiti Senin Islam, Selasa Katolik, Senin Rebo Hindu, Kemis Buddha, Jumat paiti agamane Dharma Gandul, Setu Gandule Mbah Dharma. Haji kan? Lendur panggung terus kupingnya panas. Arep mudun panggung ora wani iso. Wis sampai mudun panggung awas ya. Beruang keset. Sampai akhirnya apa? Cerita finishingnya bulan Ramadan. Dia cerita sama Ustadz Yusuf Mansur. Bila niki kalau ceritake supaya jenengan kuwabe insyaallah duwe cerita sing apik. Amin. Dia cerita sama Ustadz Yusuf Mansur. Kenapa sih Mas Dedi kalau kamu akhirnya mau masuk Islam melalui Gus Miftah? Bagaimana saya tidak tersentuh Ustadz? Bulan puasa kemarin Gus Miftah datang ke rumah saya mau syuting bareng. Dia membawakan makanan untuk saya. Padahal Gus Miftah dalam keadaan berpuasa. Begitu masuk ke dalam rumah dia mengatakan, bro ini makanan untuk kamu. Oh kamu tidak puasa. Saya kaget. Kaget saya kenapa? Di tempat yang lain ada rumah makan buka, orang teriak-teriak tutup. Sampai Dedi pernah tanya sama saya, apa benar takbir itu fungsinya untuk menutup rumah makan? Gara-gara di Tasikmalaya orang teriak-teriak razia, tutup rumah makannya, Allahu Akbar. Maka dia bertanya, saya jawab tidak bro, itu orang yang salah kaprah. Sama kemarin saya berangkat ke Semarang, di jalan ada orang teriak Allahu Akbar, kaca mobil saya buka langsung saya jawab Sami Allahu liman hamidah. Sopirku jawab Robbana walakal hamd, malah kaya wong sholat. Sehingga napa? Akhlak yang menurut dia ini menyentuh hatinya. Kok iso wong poso kok gawake panganan wong sing ora poso. Hatinya tersentuh. Akhirnya seminggu sebelum masuk Islam telepon saya, bro saya mantep masuk Islam. Saya bilang serius? Ya. Saya jawab enggak usah, saya tolak coba. Jadi masuk Islam saya tolak. Alasan saya apa? Saya nggak mau ada orang masuk Islam main-main. Saya nggak mau Islam dipermainkan. Saya nggak mau orang masuk Islam punya kepentingan apapun. Saya pengen tahu keseriusan Deddy Corbuzier. Telepon saya lagi, bro, saya pengen masuk Islam. Saya bilang, nggak usah. Jadi orang Islam itu berat, Ferguson, berat. Cukup aku saja. Oh, ya Allah. Oh, jadi wong tuwa yo ora ada. Ya mereka sing ngaji oke kaum milenial di lah kamu kan kaum expired. Akhirnya apa? Bro, kalau saya harus masuk Islam, caranya bagaimana? Saya bilang, ini yang bahasa ini yang hari ini viral di media sosial. Saya bilang apa? Bro, Islam kamu besok itu wajahnya seperti apa? Tergantung pintu masuknya. Kalau pintu masuknya marah, maka Islammu akan penuh dengan kemarahan. Kalau pintu masuknya keras, maka Islammu akan penuh dengan kekerasan.
Kalau pintu masuknya lebay, maka Islam penuh dengan kelebayan. Tapi sebaliknya, kalau pintu masuknya itu ramah, maka Islammu akan menjadi Islam yang ramah dan menyenangkan. Akhirnya dia bilang, kalau saya memang harus masuk Islam, pintu masuknya ya elu. Kenapa? Karena saya belajar Islam dari lu. Masa harus masuk Islam melalui orang lain? Seminggu begitu tersiar kabar ini, semua televisi telepon, Gus, boleh nggak diliput langsung? Oh, semua media televisi termasuk Pak ID TV semuanya meliput. Ya diamin ke moga-moga di TV tenan. Ya semoga-moga Pak ID duwe TV tenan. Keranda Television. Akhirnya di hari yang ditentukan tanggal 21 Mei, tanggal 19 saya masih ngaji di Kalimantan, tanggal 20 saya masih ngaji di Polres Sidoarjo. Wartawan kabeh telepon, ada persiapan apa Gus? Mas Dedi mau masuk Islam. Gak ada persiapan. Kok demikian? Iya, karena mengislamkan orang itu gawean saya setiap hari. Tiap hari itu ada minta orang diislamkan, Bu. Purel telepon saya, asisten saya bilang sama Abah, saya mau masuk Islam. Orang besok tanggal 20 Juli saya ada tamu dari Jerman, dari Hamburg, satu keluarga datang ke Indonesia pengen masuk Islam. Orang Malaysia telepon saya, Gus tolong saya dituntun syahadat. Maka ketika wartawan tanya persiapannya apa Gus? Gak ada persiapan, biasa-biasa saja. Akhirnya begitu pagi hari saya pulang dari Sidoarjo, saya mau berangkat ngaji lagi. Ratusan wartawan sudah ada di pondok pesantren. Mereka semua bertanya-tanya, persiapannya apa Gus? Nanti kalau Mas Dedi sudah datang kamu tanya sendiri. Akhirnya tepat jam 1 siang, Mas Dedi sedang 12.30 menit, Mas Dedi saya tuntun membaca 2 kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan saya bersaksi bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Beber se-Indonesia. Wartawan kabeh takon, ini rencana Mas Dedi mau ganti nama apa enggak Gus? Saya jawab, tidak ada persyaratan orang masuk Islam harus ganti nama. Dedi tak tanya, kamu mau enggak ganti nama? Namanya apa Gus? Tak ganti jenengmu Habib Rizik. Modar ke malah aku. Lawang mau takok ke ganti nama apa ora? Masuk Islam tuh nggak ada kewajiban ganti nama. Saya ditanya, saya nggak ganti nama nggak apa-apa Gus? Nggak apa-apa, tetap Dedi Corbuzier. Nama aslinya itu Dedi Cahyadi Sundoyo. Sama Kiai Ma'ruf Amin, kalau mau ditambahi silahkan Gus Ahmad atau Muhammad. Maka saya bilang Ahmad Dedi Cahyadi. Malah dia bilang jangan Ahmad Dedi dong. Lah kenapa kok kayak Ahmad Dhani? Kemudian saya ditanya lagi sama wartawan, Gus, Mas Dedi masuk Islam kok pakaiannya tidak busana muslim? Lah iki goblok iki wong. Wong Indonesia iki rasa bedoke ndi agama, endi budaya. Dedi telepon saya, "Bro, saya nggak punya baju muslim." Dan Gus minta nggak usah belikan saya baju muslim. Kamu mau pakai baju apa? Saya mau pakai baju tactical seperti kebiasaan saya. Boleh nggak Gus? Boleh. Yang penting nutup aurat. Yang nggak boleh itu kalau kamu datang ke pondok sempakan toh. Kok malah gondal gandul lagi apa? Ini orang itu tidak bisa membedakan mana budaya mana agama. Contoh haul. Haul ini diserang oleh orang-orang sumbu pendek. Katanya apa? Tidak ada dasarnya zaman Kanjeng Nabi. Gobloknya orang sekarang apa? Hanya lihat wadah, tidak melihat isi. Sawalan halal bil halal niku wadah. Isine napa? Silaturahmi. Haul niku wadah, isine napa? Ndongake wong mati. Mila wong sakniki Islame atos-atos, tahlil oleh, tahlilan ora oleh. Sholawat oleh, sholawatan ora oleh. Yasin oleh, yasinan ora oleh. Kuwi pokok banget to, jajal mau terus deh. Jumat oleh, Jumatan ora oleh. Sarung oleh, sarungan ora oleh. Ayo. Kotang oleh. Kotangan ora oleh. Ayo. Lah kotangan ora oleh, penyanyi lemu lak gondal gandul ya ternyata. Mosok ora iso bedake Yasin karo Yasinan.
Yasin niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge Yasinan. Tahlil niku durung diwaca. Yen wis diwaca jenenge tahlilan. Katok niku durung dienggo. Lah wis dienggo jenenge katokan. Sempak niku durung dienggo. Lah wis dienggo jenenge sempakan. Kotang niku durung dienggo. Lah wis dienggo jenenge oh, Pak Edi lak nyanyi karaoke aku ngerti lagune apa? Tali kotang saisine. Iya. Wis nyanyi lagi. Nah, khusus awakmu request kowe njaluk lagu apa tak nyanyike? Cinta tak terpisahkan Cak Dikin, iso. Njaluk? Ah, cam. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sagede kentongan. Satu. Kowe rasa ngatur-ngatur. Dime ngangoni ngatur-ngatur. Sing ngatur ya aku kok. Ya ini aku kok kowe cerewet di. Iki meneng wae. Amplop ora jelas ngatur-ngatur. Monggo dijawab Pak Kiai monggo. Ini semuanya dalam rangka membuat cerita. Podo kali Pak Jokowi saniki Satrio Pinanbito Sinisian Wahyu Ratu tanpa Makuto gawe cerita. Pilpres sudah selesai, urusan pilihan presiden rampung, nggak usah diperpanjang ke macam-macam. Niki lara rampung. KPU mengumumkan kuwi kon ra percaya ngenteni realcon ra percaya ngenteni MK. Saniki MK wis rampung, ijik dilebokke meneh kasasi Mahkamah Agung. Karepmu apa? Gawe gaduh tok. Nggih napa mboten? Lara percaya karo KPU ya mbok mubungo dhewe TPS sak Indonesia itungan dhewe. Merongos cangkemmu. Bendina beritane soal niku, amu medasku. Cak nggon-nggon kok kampret cebong. Malah tangga kula iki tanggal 17 penetapan MK mangkat ning Jakarta. Tak takoni, "Ngopo kowe ning Jakarta?" Dikongkon kali guru ngaji kula. "Kon ngopo?" "Jihad." "Bela apa?" "Prabowo." Yo ngalah. Jihad kok bela Prabowo, please deh. Jihad itu membela agama. Kalau jihad membela agama, mati masuk surga. Kalau jihad membela Prabowo, mati masuk Gerindra. Aneh. Sing mesake lah polisi-polisi niku gara-gara wong demo ngamanke demo nganti bengi, nganti isuk, wancine sahur malah nenggoni wong demo. Tapi polisi Indonesia niku bener-bener jihad. Sing jihad niku mboten sing demo, polisi niku. Dan polisi Indonesia niku luar biasa. Dibualangi watu karo pendemo. Sing mlebu ambulan watu teh. Bos polisi niku. Kayaknya polisi ini bareng nguntal gotri. Mbok yo wis rampung, mila kalau ini kula matur pas ngaji ning Jakarta. Mbok saiki Pak Jokowi karo Pak Prabowo gawe cerita sing anyar. Kula kandhak. Insyaallah tahun 2024 Pak Prabowo ora mungkin dikalahke karo Pak Jokowi. Ya jelas ora nyalon menang kok. Ilang gawe cerita sing anyar. Pak Jokowi ketemu karo Pak Prabowo ketemu karo Pak Jokowi. Ini dalam rangka gawe cerita niku lho. Pak Jokowi wis ngejak Pak Prabowo rong gelem. Kula niku bayangke lak Pak Prabowo karo Jokowi silaturahmi kan indah. Jok apa wae. Ya ketemu oke. Begitu ketemu cipika-cipiki. Pak Prabowo ngomong karo Pak Jokowi monggo diunjuk degane. Oke. Aiti jaluk join keplak cangkemmu ngawur karo kiai join. Kok kaya wong mabuk wae. Jajal Pak Aiti. Pak Jokowi ketemu dengan Pak Prabowo. Pak Jokowi kondo, Pak Prabowo kondo, jok apa wae. Selamat ya, Anda terpilih jadi presiden lagi periode 2019-2024.
Pak Jokowi jawab, terima kasih wo. Kamu juga jangan bersedih wo. Kenapa kamu nggak kalah kok cuma juara 2? Pindah lagi. Yo menang chemical. Akhirnya Pak Jokowi kondo karo Prabowo, pun awakmu kalah ditompo wae wo. Wong kalah iso nampa kuwi jenenge legowo. Pak Prabowo kondo karo Pak Jokowi, kowe menang tapi aja sombong Jok. Kenapa wong menang sombong kuwi jenenge jumawa. Sing dadi masalah niku Jok, kalah ngaku menang jenenge cangkem bosok. Udah niku pengen yang mereka itu silaturahmi. Sampai saya pernah posting di Instagram, silaturahmi. Silah niku artinya nyambung, rohmi niku artinya kasih sayang. Wong silaturahmi berarti nyambung kasih sayang, nyambung katresnan. Lah pemimpinnya gelem silaturahmi, Indonesia insya Allah didawake umure, digampangke urusane. Wong Indonesia murah rizkine. Niku carane pripun? Pemimpin ndang nyambung silaturahmine. Angane ra nganti kula singgung. Menungso itu terbuat dari tanah. Tanah itu bahasa Arabnya ardun. Ardun itu asal katanya sama dengan ridho. Menungso kudu nyuntuk tanah. Oke ngalahi, oke ridhone. Tanah itu diinjak tidak berontak, dikencingi tidak emosi, tapi didiamkan saja. Tanah niku negane tambah larang. Nggih napa mboten? Menungso iku kudu nyuntuk tanah. Kudu kata nyalahe, kata ridhone, kata sabare, kata tawaduke. Wong sing gelem ngalah, dhuwur derajate, dhuwur makome. Kok ana wong gaweane nesu, gaweane marah, gaweane buat masalah. Apakah dia tidak terbuat dari tanah, Gus? Tetap wong sing gaweane marah terbuat dari tanah, namun barangkali tanah sengketa. Lha Pak Idi lek esuk bojomu ngamuk, tanah sengketa. Langsung Pak Idi ra dikai jatah. Pak Idi mangkat ning masjid, tak pikir tahajud kuno ngeloni kentongan. Bu, sampai bojomu ra mau layani berarti kowe tanah sengketa. Iki golek apa to Bang iki? Kodok. Oh kelabang. Ketoke kelabang lanang itu. Cangkem. Mila iki lak makan ngaji nguyuh cewek. Lambune pesing kok. Doyak karo kelabang. Ambune kecut-kecut piye. Shallu ala Nabi Muhammad. Ini membuat cerita. Dan ingat durasinya tidak panjang Bu. Durasinya orang membuat cerita itu kapan Pak? Hanya antara adzan dan sholat. Maka Anda lihat bayi lahir diadani, wong mati disolati. Jarak antara adzan dan sholat itu tidak panjang. Neng Mekah niku lak musim haji baradan langsung komat. Lah neng Pati paling 10 nganti 15 menit. Men kita suwe diwenehi puji-pujian. Kula diprotes kali kanca kula Muhammadiyah. Haji bareng tahun 2015. Gus deloken Mekah Madinah baradan ra puji-pujian. Ngopo ning tambak Rama kok puji-pujian? Kula jawab beda. Bedane apa? Mekah Madinah urung adan, masjide wis kebak. Lah ning tambak Rama sing pujian Paidia lah. Nganti cangkemin doweh iki. Urung mangkat jamaah ya dia. Oh kadang-kadang lak subuh kayak ya Allah lak pujian. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Lala wong Tegal, ya Allah Gusti inyong nyuwun ngapura sekadung
katai dosa inyong lan dosane bapak biung inyong inyong sing mangkat sapa sing adan umure 70 tahun ya bang cangkeme Pak Edi ngono iki cang nom-nom iki lho adano pindho bocah-bocah sing ayu kuwi kowe lak pengen golek bojo sing apik deloken gelem adzan subuh ning masjid apa ora gelem ngopeni salate subuh apa ora kok ana bocah ganteng bocah buanser gelem subuhan ning masjid kuwi pantas dadi imam soalnya apa salat saja dijaga apalagi aku iya wih jalan lagi pengen duwe bojo ayu kaya aku salat subuh dijaga buayane nyedaki ngelirak-ngelirik Mbak E bae sorry kamu beda pemikiran sama Mbak E soalnya apa kamu mikir Mbak E mikir aku iya bayang kula winginane dalu pas kula mulai teng Jogja ya Valen nyanyi teng klub malam di Jogja terus pengen ketemu sorry Nduk kita beda keyakinan kan kita sama-sama Islam enggak kita beda keyakinan aku yakin mau kamu yakin gak mau karena selama ini kita hanya Sebastian apa itu sebatas teman tanpa impian iya beradong Aiti wong tuwa kok radong ujian iki kudune ngeleke jamaah ben gelem makan ning masjid umpamane kene kampungnya apa Di? Sing diangkat apa Ji? Oh angkatan lo tak pikir ngangkat apa bang mriki nyuwun sewu wong sugih-sugih lagi gelem makan ning masjid dileke nganggo pujian yen wis mati bandara melu bojo ayu wis ana sing nemu sapa paiti sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah salamun iki mau udah tutup menggap mandek kowe iki ngene ngopo ngomong udah tutup wae tak kuwi sing lemu joget ana kiai sholawatan malah ngene sing lemu ngadeg kan aku pengen lihat perutmu iya wani pripun aku yo emak karo kowe aku karo kowe tenang aku mati dhisik kan aku bisa keracunan susu kada luar saya ayo Mbak E joget duet karo Pak Idi piye tak sawer piye tak sawer ora apa-apa Di ayo kita pilih dulangi kok pas selawatane ya pas aku nembang kowe meneng wae ora usah terlalu semangat amplopanmu tipis ya ra oh ya ngono pengajian jalan HP wae HP-ne krose gaya aku sing iPhone nek meneng wae malah status Facebook kiai ini rada kendir kurang ajar Sallu ala Nabi Muhammad jadi pujian ini ngeleke ben wong gelem makan ning masjid yen wis mati bandara urang kan tadi selawate pokoknya
Kaget aku. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu, sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga, sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah kan jamaah merindukan kamu. Iya. Jane mboten lemu ning wetenge kaya pahala bulan Ramadan. Napa niku berlipat-lipat. Mila supaya anak putune gelem ndongake, gelem hauli wong tuane. Tak dongake muga-muga anake dadi kiai. Amin. Bocah cilik diulang ngaji, yen wis gedhe dadi kiai, dadi kiai. Ayo ngono yo ra diaminke ya Allah. Telat malaikate minggat. Sampai. Yono kiai amin ngono. Kamu malah domblong melihat aku. Kan aku jadi malu. Ulangi ya. Yang kompak ya. Yang banter ya. Acak kalalen ya. Prok jadi apa? Jadi Pak Tarno. Ya ketik. Anak gue Pak Iki mesti. Aduh. Tak pikir mau menung sama demit ya. Ulangi ya. Bocah cilik diulang ngaji, yen wis gedhe dadi kiai dak. Turun. Bocah kan kurung mingkem wis amin. Ngenteni indong kiai. Amin. Goblok temen ya. Sabar. Aja kesusu ya. Aja telat ya. Jangan kompak ya. Aja kelalen ya. Prok jadi apa? Malah kayak Pak Tarno ya. Bilangi, mengenak lo kiai. Amin. Bocah cilik diulang ngaji, yen wis gedhe dadi kiai, dadi kiai. Amin. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Sallallahu Muhammad dasku. Kiai viral sing ngiringi pekok iki lak mumet ta. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek sholawatan. Sholawatullah Flese dureke. Ayo flese dureke tak ajak sholawatan saben malam Jumat. Lampune pateni. Dureke. Lampune pateni, utawa tukang lampune tak pateni malahan, ayo. Tukang lampune tak pateni.
Semua lampu mati. Nah, kayak lampu nih, kayak mati nih, kayak apa? Syutingnya kayak ganggu. Ayo, gue wong tua-tua tok HP nih. 2019 HP tanpa flash desa. Ini pateni. Ganteng meterane. HP ini terus. Andri. Alah, pahit HP mu apa dia? Ya, selawate mungkin dibagi kali. Saniki selawat biasa riyen. Sloku bata elo sirama menyang Solo le oleh payungmu tak kurang banter sloku bata elo sirama menyang Solo le oleh payungmu majeki lo bang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip ngerteni Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah menyang Solo le oleh payung sluku bata elo sirama menyang Solo le oleh payung majeki lo wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip terakhir duwe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bisa daimakan bidawamin Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mergo lampune mati pengajiane rampung. Ora. Lungguh dhisik. Wis sing lemu apa mau lungguh tok.
juga kini ben koyo ledek munyo. Tak sawer apa-apa. Supaya berjodoh dengan Pak Idi. Iya. Ya Allah, satukanlah di antara Pak Idi dan yang gemuk. Sebagaimana Engkau satukan Adam dan Hawa. Sebagaimana Engkau satukan Yusuf dan Zulaiha. Mudah-mudahan setelah menikah mereka langsung punya anak kembar 15, ya Allah. Ayo, awake dhewe ganti gawe cerita sing apik. Ora suwe. Dajal antara adzan salat. Ora suwe. Maka gawe cerita sing apik. Kula ngumpulke banci teng Yogya niku. Kula niku lak gadah banci jumlahe 300 sampai 400 banci. Iku ngaji kali kula. Iku pengajian sing paling aneh sak donya. Aku kula kondo, "Hei banci, nggih, tobat." "Oke, Bah. Kula sakniki tobat bulan Ramadan wingi." "Carane pripun?" "Kula ajeng jilbaban." Lanang jilbaban. Aku kula kondo, "Segera sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam." Bedanya apa, Bah? Beda. Kalau di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Aku lo takoni, "Lah wong wedok mati jenenge apa?" "Almarhumah." "Wong lanang mati?" "Almarhum." "Lah kowe banci mati?" "Aluminium." Tur banci niku jenenge kabeh palsu, ora ana sing asli. Jenengmu sapa, Nduk? "Suzuki, Om." "Apa kuwi Suzuki?" "Ketoke susu bono kaos kaki." "Kowe sapa?" "Sucipto." "Susune lancip diganti lepoto." Lah iki Sukarlan asu mereka ning dalan. Masih kuat? Masih. Lanjut. Aku ndelok rupane Pak Idi ra tegel lagi. Lanjut. Iki ngamplop pikire ngomong-ngomong aku. Maka nyuwun sewu, para wali, para nabi semuanya meninggalkan cerita yang luar biasa. Umpamanya awake dhewe di wali niki jenenge Syekh Saridin alias Syekh Jangkung niku jadi fenomenal, menjadi orang yang luar biasa. Kenapa? Karena Syekh Jangkung meninggalkan cerita yang luar biasa. Mancing ning ember, takoni karo kanca santri, ember dipancingi mesti ra ono iwake. Ditonton kali Kanjeng Sunan Kudus, ora ana iwake. Sariti kondo, saben ana banyu mesti ana iwake. Akhire Kanjeng Sunan Kudus njaluk degan, kuwi degan ning jero ana banyune, jajal pecahan ana iwake apa ora. Dipecah karo Sariti. Masa Pak Idi kaget sekali cangkeme, kaget aku. Kaget ini jantung dirane cangkem. Jantung ki ning kene di. Ora ning kene. Lho, ning kene mosok jantung ning cangkemmu. Maka itulah alasan kenapa perempuan diciptakan dari tulang rusuk pria. Tulang rusuk bagian mana? Tulang rusuk bagian kiri, bukan bagian kanan. Kenapa perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala? Supaya tidak menginjak-injak laki-laki. Kenapa perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki? Supaya tidak diinjak-injak oleh laki-laki. Tetapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri, bagian dekat jantung dengan hati. Kenapa? Karena perempuan itu suka dicintai dan disayangi. Ono di sekali ini cangkemmu gumbal ki ora apa-apa di. Besok bojomu mulai saka Bali, kowe ngomong karo bojomu, "Dik, aku tanpamu seperti ambulan tanpa uwi-uwi." Oh, tanam ini ya apa-apa kok. Kowe karo bojomu, "Seberapa greget kamu?" Ngene ya apa-apa. Ora apa-apa. Pokoke cah-cah kuwi. Sallallahu alaihi Muhammad. Wali do ninggalke. Nyonto do ninggalke cerita sing apik. Padha karo Saridin yo. Begitu dibuka ana iwake. Mila Saridin niku lak melegenda dari tanah pati. Sing liya salat Allahu Akbar, Saridin malah cengengesan. Rampung salat ditegur karo Kanjeng Sunan Kudus. "Kowe iki ngopo, Din?"
Sing liyane takbiratul ihram Allahu Akbar, malah kowe cengengesan. Apa jawaban Sarifin? Aku isin delok wong kuwi. Lah ngopo cangkeme takbir Allahu Akbar tapi uteke sing diling-eling utang. Contone sapa? IT. Ya, kula wingi nyuwun sewu. Apa kae? Oh, ndelok lagu saben malam Jumat. Ya dilit meneh le, ngetakei ya. Khusus nyanyeke IT. Santai tenang no pikirmu. Bisa lo pengajian nganti subuh insyaallah ya. Allah infak saya cerewet. Melegenda. Jenenge Sarifin nih. Allahu Akbar. Guyu. Kalau wingi Mas Dedi kula ajak salat, ini Pak Kiai Ma'ruf, gara-gara tangane ngaten iki dikritik karo wong. Aku ora tau ngaji kok. Sedekap dalam salat hukumnya apa toh? Sunnah. Sing jenenge sunnah niku nyuwun sewu iso dilakoni iso ora. Sing bener iku sunahe pripun? Tangan tengen genggam tangan kiwa di bawah, dada di atas pusat. Lah ndelok Mas Dedi salate ngoten iki. Wong cangkeme cerewet. Lah wong mlebu Islam nembe 3 jam lho. Niku ceritane nyuwun sewu. Begitu sampai halaman Kiai Ma'ruf, kula ditelepon kali ajudannya pas pamres. Gus, Mas Dedi mau diajak sholat sama Kiai Ma'ruf, amin. Mau apa enggak? Akhirnya kula ngomong karo Dedi Corbuzier, bro, diajak sholat Pak Kiai Ma'ruf. Langsung ndase kemperinget. Kula mbaten gigek metu botole iki. Akhirnya kula contoni sholat 3 menit. Allahu Akbar di depan dia. Ini, pokoknya aku Pak Kiai Ma'ruf masak pola-polai contonan. Pak Kiai ngadeg, kowe ngadeg. Pak Kiai rukuk, kowe rukuk. Pak Kiai sujud, kowe sujud. Nah, gampang, bisa. Kalau dadi kelingan, Gus Dur ngislamke wong Cina padha. Begitu Cinane mlebu Islam takon karo Gus Dur, salate pripun Gus? Sak pola-pola imam. Contonen, akhire Cinane salat ning burine imam. Imame ngadeg, Cinane ngadeg. Imame rukuk, Cinane rukuk. Imame sujud, Cinane sujud. Begitu sujud ada masalah, sikile imame ra iso ditekuk. Mancal ndase Cina, iya. Ha Cinane lah mikir, oh wong salat ki pancal-pancalan. Akhire mancal ndase burine gede, iya. Sing dipancal karo Cina ora trimo jarene wong Cina ki ra sunat dirogoh sarunge, iya. Kan Cinane mikir, oh wong salat ki rogo-rogoan. Akhire Cinane ngrogoh ngarepe imame, iya. Aku batin gegek kok ngerogoh sarunge Kiai Ma'ruf lak cilaka kan. Akhirnya, gue jadi burine, ini samping gue. Dulu lah jenengan delok video ini kok. Begitu kula takbiratul ihram, dia belum paham, tak senggol. Soalnya apa ya baru 3 jam masuk Islam, kula ajari sholat, orang udah cerewet, gerakannya tidak sempurna dan lain sebagainya. Kula kondo, karena dia tanya sama saya, kok saya dibully gara-gara sholat? Tenang no pikirmu, sholatmu salah ora apa-apa. Wong tambak romo bro, Islam songo lahir cenger, sing rong sholat oke, tak kandani. Mungkin ngomongin. Ngomongnya ya teko, mbak tenang. Dia melu guyu. Wongnya dur panggung, dur genteng kalau delok. Long perkara sunah diributin iki sunah, Bu. Wong saiki mergo sunah niku wong sedekah macam-macam kok. Ana sing Allahu Akbar. Ya, ana salat subuh kademen. Allah. Ono. Bulan poso wetenge loro. Allahu Akbar. Enten mboten? Dur banget Allah. Anaknya rung bayar SPP gitu. Seisor banget ya Allahu Akbar. Sinten niku flu burung. Lah wong salat niku makmum nyekel Quran kali nyemak mawon oleh kok. Umpamane imame sing diwaca Jawa jenengan nyemak oleh asal gerakannya tidak terlalu banyak berlebih-lebihan. Yang tidak boleh niku nyemak karo takon jus pira bro. Lah ini akan dibuli macam-macam, santai baik bro, kue sholat wis apik. Akhirnya 1 Jumat kemudian kula ajak Jumatan, kula parani teng Jakarta. Soalnya nyuwun saya sing ngajak niku macam-macam. Begitu Islam Dedi Corbuzier dadi wong Islam niku nyuwun wong-wong sing al kacong niku marane kabeh. Sinten niku al kacong? Aliran Katok Congklang. Kelas RCTI, rombongan celana tinggi Indonesia. Lah ibu-ibu iki cetok KMT, kelompok mbadok terus ya. Mana mas? Ngomong oke Pak Jurung. Ini cangkem apa cangkem pedus?
Monggo. Itu ora apa-apa oleh cangkem NU, ora apa-apa kaya itu dhuwur. Ya cangkem NU kene. Kayak cetok NU. Wong NU niku ngerokok mawon duwe dalil lho. Napa dalile? Ni'matul udud ba'da dahar. Subhanallah. NU dilawan. Awakmu ngerti? NU karo Muhammadiyah mlebu ning surga dhisik ndi? NU. Ana alasane. Soalnya napa Muhammadiyah mlebu ning surga keri? Gara-gara Muhammadiyah mengharamkan rokok. Napa Muhammadiyah mengharamkan rokok? Gara-gara takut dengan peringatan pemerintah rokok itu membunuhmu. Maka Muhammadiyah wedi lak mati mergo rokok. Wong NU ora percaya sing mati ini dudu rokok tapi malaikat Israel. Berarti imane wong NU luwih kuat daripada Muhammadiyah. Tapi ya wong jangan lagi wong Muhammadiyah. Wong Muhammadiyah niku wedi ngerokok. Soalnya napa? Peringatan bahaya merokok dari pemerintah hanya ditujukan untuk orang Muhammadiyah, tidak untuk orang NU. Buktinya apa? Peringatan pemerintah rokok itu membunuhmu, bukan membunuhmu. Membunuhmu Muhammadiyah. Andane malah santriku Pak Paidi dipujian. Sing sapa wonge bar mangan orang rokok padha karo wong sing ora cewek. Kula iki apa mbelani wong ngerokok, kula ngerokok mboten. Kula kacilik ngantos sakniki urung tau ngerokok, tapi kula ora seneng lak karo wong benci rokok. Kula niku ngancani wong ngerokok, kula ya ora ngerokok. Ning kafe ketemu cah mendem, kula ya ora mendem. Ning sarkem ngati lonte, kula ya ora ngelonte. Mung lirik titik. Wah. Ya maklum lah. Mosok ya ora belas. Aku ning Belanda ning Amsterdam takoni karo wartawan, Gus Miftah jujur mumpung ini di Eropa. Gitu ngaji sama mbak-mbak di lokalisasi, sama mbak-mbak lonte. Paling bahasa Indonesia jenenge PKS, PSK. PSK kok PKS. WTS. Lalu Jawa Timur begenggek. Napa darani lonte niku kepanjangane bar kelon tele-tele. Soalnya bayar. Istilahnya PSK, perempuan suka kelon. Ya panjenengan paham bojomu nek niku dihapusi kuwi lho ora. Kula takoni, Gus Miftah jane pengen apa mboten to? Sing takon wartawan Inggris. Kula kelingan majalah Reuters. Jujur, pengen apa enggak? Tak jawab, sebagai manusia normal aku pengen. Terus rasanya gimana? Ngempet aku ngono ta. Wadah ke Paidi ngacengan. Seneng banget ya dia. Mau turun panggung? Iya. Begitu Pak Edi turun panggung, langsung saya iringi lagu La ilaha illallah. Semuanya meninggalkan cerita. Maka nyuwun sewu, sowan nang Gusti Allah niku kudu dipersiapke. Lah wis duwe cerita sing apik, mergo modale akeh, mati ya ana haule. Ana sing takon kali kula, apa bedane Kanjeng Nabi karo kiai? Kanjeng Nabi kok yang diperingati hari lahirnya, maka ada maulid Nabi. Kok kiai yang diperingati haulnya? Kenapa bukan maulidnya? Ora iso. Ana sebabnya. Kenapa Kanjeng Nabi yang diperingati hari maulidnya, hari lahirnya? Karena Nabi itu dari lahir sampai mati sudah dijamin baik. Kenapa kiai yang diperingati hari kematiannya? Mergo kata kiai apa? Ulo horor pengajiannya. Ulone banci mesti wi. Ning ini pengajiannya horor lho. Kono kelabang. Kono ulo, kae banci. Bon ketekan sama dereng. Bon. Lanjut. Bapak Ibu, karena ada ular maka pengajian kita selesaikan, oke? Oh, paket dong.
Iki kan mau ono kejadiannya. Mau pawidi. Gege ulamu dhewe ucul, Bro. Kenapa kiai yang diperingati hari kematiannya? Karena banyak kiai itu awal hidupnya tidak baik tapi matinya baik. Banyak wali yang awalnya itu gento, awalnya maling tapi dadi wong apik. Lah mila sing diperingati haulnya, bedane teng mriku niku. Aja mung waton nuduh wong NU gawe amalan ra ono dasare. Kula tahu survei, tak delok amalane wong NU niku kabeh ana dalile apa ora. Ternyata saya menemukan semua amaliyah wong NU niku ana dalile. Ning pintere wali songo mbiyen ngajarke amalan niku kadang-kadang ora nganggo dalil, cukup nganggo lagu. Maka muncullah wau lagu seluku-seluku bathok, turi-turi putih, cublak-cublak suwon, lir ilir. Niku kabeh ana maknane. Contoh ngajari babakan wong mati. Napa lagune? Turi-turi putih. Turi turi putih ditandar nenggap. Oh menengok suaramu fales. Kalau ganggu laguku wae. Itu rasanya nyanyi ngentote fales kok iki kan. Tak malu nyanyi di paidi. Lah wong aku nyanyi mah, "Nek ben lajeng." Aku jadi selenco cangkemku. Sole kamu. Apa diwalik? Aku ning kono kowe ngaji ning kene. Menengo. Menengo di sini. Rasa-rasa semangat ora sawerane. Ora koyo mali buru, ora. Malah sing lemu ini jaga iya dia terpesona dengan gondrong itu. Pak bengok gue ngebas hahaha itu cangkem rondo mesti tahu aja ya, rondo ono lagu judulnya kelayong-layong. Ono tangis kelayong-layong tangis rondo atine bingung nangis saben bengi turu dhewe ra ono sing ngancani ditumpaki arang-arang. Ya sampai melu nyanyi meneh ganteng meneh ya. Iki ngancani aku wae rasa melu-melu bengok. Melu-melu. Wayahi. Turi putih ditandur. Menengok. Turi putih. Ono cleret tiba nyemplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Paidi ketemu bojone, kembang kantil. Manten anyar piring bedel. Ono cleret tiba jondel aku kaget cekelan kene. Turi putih, wong tambak rama, sira kabeh tak tuturi wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane. Kain kafan rupane putih niku hukume wajib napa sunah? Sunnah batik ya ora apa-apa. Paling malaikate mung hari batik nasional. Kayak sing kuping, lha wong tua nganggo kuping. Ora pantes kuwi. Tuwek ping. Sing biasa-biasa wae. Besok umpamane sing tua-tua pengen mati kan kafane ping ya ora apa-apa. Paling malaikate bengok, wow jatuh cinta nih. Kowe endok kowe sing lemu kuwi, wae kain kafane begitu dipendem, wow rondo.
Tapi santai, ini yang depan cowok-cowoknya, ini cowok-cowok kopi sianida. Komunitas pria siap nikahi janda. Iya. Masuk Pak Eko. Sederingan wong NU pengen kain kafan ijo, ya ora apa-apa, oleh. Wong niku sunah kok ora wajib kok putih niku. Lah paiti esuk mati kain kafan ijo lebokke liang kubur ra bakal takoni karo Munkar Nakir. Soale apa dikira lontong. Aman iki. Paling paiti ra ditakoni langsung diuntal karo malaikat. Ditandur niku artine dikubur, kebon agung niku artine kuburan. Supaya ngerti niku kuburan biasanya diwenehi patok siji niku jenenge tenger, patok loro jeneng kuburan niku patoke loro berarti tenger. Berarti wong mati niku tenger. Mila napa wong mati kudu dikirimi donga. Napa enten hadise wong mati tenger Gus, kita butekke ya amalane wong NU iki senajan to ketoke guyon niku ana dasare. Ngajine wong NU ora kena sepaneng. Ora kok saiki kabeh-kabeh disalahke, kabeh-kabeh dikafirke, kabeh-kabeh dibitake. Soale apa? Dolane kurang ngadoh, turune kurang bengi, kopine kurang kenthel. Panggilane wong NU, haule wong NU ora ono dasare. Kowe goblok, ngajimu mung karo radio. Kaya ning Solo ki ngajine mung karo radio. Padahal sing jenenge radio niku ana swara tanpa wujud. Sing ana swara tanpa wujud jenenge entut. Kula bola-bali kula sindir nika. Son sambore semiki masyota udan ana swarane ra ana wujude entut jenenge. Kowe lek ngaji karo swara tanpa wujud jenenge entut. Sing jenenge entut iku ndadekke fitnah. Sing entut sapa? Sing mambu sapa? Mila kok gurune entut gaweane salah-salahan bid'ah-bid'ahan. Lah gurune entut mondoke teng pundi? Ora mungkin ning Rembang, ora mungkin ning Pati, ora mungkin ning Lasem, tapi lah gurune entut mondoke teng pundi? Al Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Ayo tak bungkaki, ndongake wong mati niku ana dalile. Napa Gus? Hadis. Ayo. Kula bolak-balik takoni karo wong-wong niku. Al mayyitu fi qabrihi kal gharik al muhawwis. Yang tadiru dakwatan talhaquhu min abihi au min akhihi au min sadiqin lahu. Wa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha wa anna hadayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Niki sing dalil mbukteke wong mati niku tenger-tenger butuh kiriman donga. Mayat itu di dalam kuburnya seperti orang yang terombang-ambing yang membutuhkan pertolongan, yang menunggu datangnya doa. Doa dari siapa? Bapaknya. Doa dari siapa? Saudaranya. Au min sadiqin lahu, atau dari kanca-kancanya. Kanca-kancanya bahasa Indonesia apa? Belah apimu. Ya Allah, HP ini. 2019 HP ini ora ono kamera. Ngono nggih moto-moto aku lah kaya banget iki. Ya Allah, ya Allah, Kiai Vira dipoto jadul. Gayane layar sentuh. Sentuh cocot putih. Yang membutuhkan doa dari bapak ibunya, saudara-saudaranya dan teman-temannya. Wa idalah hikotu, dan tatkala doa sudah diterima oleh si mayit, kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha, sesungguhnya doa tersebut lebih disukai oleh si mayit daripada dunia seisinya. Baca terus wa anna hadayal ahya lil amwat, karena sesungguhnya hadiah orang hidup kepada yang mati ad-du'a wal istighfar, diwacake donga plus ditambahi istighfar. He paiti rungokno kupingmu.
Sapa sing ngomong ana dalile? Ana. Tapi wong biyen nerangke babakan wong mati, ra perlu diwacane ayat. Keweden. Dene kok dalil. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sing banter saiki. Aku bengong-bengong nganti suara pusakmu. Wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ababmu di ana dalile. Mula saiki kula dikritik kali wong, gara-gara kula wingi gawe Instagram kula sing tuban, sing kula dirangkul kali wong niku. Kula lak kondo. Jadi niku dikandani, ayo Mas jadi waktunya ikut ustadz yang nyunah. Sing dimaksud ustadz nyunah iki apa tak takoni. Ustadz yang mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kenapa kiai-kiai NU tidak mengatakan kembali kepada Al-Qur'an, kembali kepada Al-Hadis? Kula jawab, orang-orang yang teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an lumrah, karena barangkali selama ini mereka meninggalkan Al-Qur'an. Orang-orang yang teriak saatnya kita kembali kepada Al-Hadis lumrah, karena barangkali selama ini mereka meninggalkan Al-Hadis. Kenapa kiai-kiai NU tidak pernah teriak-teriak kembali kepada Al-Qur'an, tidak pernah teriak-teriak kembali kepada Al-Hadis? Karena orang NU tidak pernah meninggalkan Quran, tidak pernah meninggalkan hadis. Ini ora perlu bengok-bengok. Ayo. Wong-wong disalahke. Kula salat Jumat ning UGM. Rampung salat, biasane wong NU napa? Salam-salaman. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ganti kono sing kisru ki apa meneh? Mumet dasku. Ulane pindah rono kok cepet men. Wong teko kene ulane rono. Ya Allah, karo orang-orang wedi. Kere. Kula ning Jawa Timur mesti aku wis miso danco. Pengajian kok bubar gara-gara orang-orang. Error tenan iki. Cilik meneh lak kene kok delok wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Saban malam Jumat aliku mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali nang kuburan mangku tangan tetangisan soleh Allah salli iman ala manya iman pada wakanya wal ali wal ashab iman pada wakanya. Ayo wong ora niat malah kaya lagi munyuk wis meneng wae kowe. Tak tung tung tak tung. Tak tung tung tak tung. Oh, kaya nabi orang-orang. Dibasih. Kebacut temenan jar anak turunku. Kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning bakal taring kesi donya
aku sing isih ana saling Allah Allah salli wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man kok suaramu kayak bojoku kenaan beras kan kok iki kendok ning ngene samune lah suaramu hilang ketekak kaya ngono kok iki anake Pak Idi kok iki kok rupane mirip ngene jenggote mung telu siji jenenge titik ngene lho bro iki bener jenggot bingung wis salah di lagu wis sunahe dikerok al-khamsatu minal fitrah fitrah itu 5 siji sunat khitan loro ngerok kumis telu ngetok kuku papat mencabuti bulu ketiak jadi ibu bujune mulih macul nika turu cabut iki lha sunah rasul oleh gua jur cangkemmu karo bojone sing nomor 5 mencukur bulu kemaluan tapi ingat dicukur dhewe aja nggawa ning salon engko malah Pak Idi marang ning salon padha napa Mas Pak Idi cukur napa malah kerimbat barang jiji Sallu ala Nabi Muhammad ayo buktine ana dalile cetha padha wong-wong niku golek salahe tok sing kula aturke Jumatan niku rampung salat kula salam-salaman ditamplek tangan kula Bu haram kok cangkeme atos men to wong iki rampung salat kula mulih ditunggu karo jamaah takoni Gus wau napa tangane ditamplek jarene bar salat salaman haram lah kula takoni sajanjane bar salat salaman niku angsal napa mboten angsal yang tidak boleh itu adalah salaman di dalam salat alhamdulillahirabbil alamin Pak Lurah tak monggo Pak Lurah lak bar salat ora apa-apa jangankan bar salat salaman wong bar salat pendeli-pendeliane oleh kok sampingku Pak Idi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ora apa-apa wong rampung salat kok makanya kemarin saya ditelepon sama Sekjen PBNU Kiai Haji Helmi Faisal kebetulan saya di PBNU itu jadi banom di wakil ketua lembaga dakwah pengurus besar Nahdlatul Ulama kula ditelepon kali Gus Helmi Gus napa Gus awakmu ndang gawe pengajian kanca-kanca artis ning Jakarta pengajian sing dikelola karo ahlu sunnah wal jamaah soalnya saiki kok akeh wong ngawur Gus akhirnya kula telepon Mas Dedi kula telepon Raffi Ahmad, kula telepon Cinta Penelope, kula kabari Aura Kasih, oh jamaah gua ayu-ayu bro, ora kaya ning kene, alah. Iki biyen ya kaya Marsanda asine, bahasane wis tuwa ya markaban. Tak delok rupane kaya Markoye. Oh ya dagelan pati sing kondange jenenge Markoye ya. Kaya rupamu ya. Karena apa? Saniki nyuwun sewu, kata wong mung nyalah-nyalahke tok mergo gurune salah. Ilmune ora ngono wani nyalahke wong. Sakniki malah teng Instagram kula didu kali Ustadz Hanan Attaqi. Gara-gara teng Tegal kala wingi. Saya itu menyampaikan klarifikasi yang disampaikan oleh Bu Kapolres. Bu Kapolres menyatakan yang membubarkan bukan Banser. Nggak ada ceritanya Ansor membubarkan pengajian. Saat itu pihak hotel bertanya kepada panitia penyelenggara, ada surat izin keramaian apa enggak? Karena acaranya seminar nasional. Kalau seminar nasional izinnya tidak dari Polda, tidak dari Polres, tapi dari Mabes Polri. Tembusan pemberitahuan kepada Polres. Karena pihak panitia nggak bisa menunjukkan, maka pihak hotel keberatan untuk diadakan acara.
Jadi tidak ada pembubaran dari Ansor. Saya akui, saya bilang, memang Ansor melayangkan surat keberatan. Tapi yang dijadikan dasar batalnya acara bukan surat Ansor. Kula kondo kali kanca-kanca Banjar, kanca-kanca NU. Pak Kiai Ma'ruf jadi wakil presiden 5 tahun ke depan, fitnah kepada NU itu akan semakin besar. Kula tahu kondo, kula ini jadi pengen leren ngaji. Kula ditawari jadi komisaris perusahaan teng Jakarta, sebulan dibayar 100 juta, diwenehi apartemen. Kula 100 juta gitu ku tahu susur nggih balang pai di mlebu rumah sakit kandhane. Kula wis ngomong karo bojo kula niku. Beb. Ayo pantes, kiai ganteng. Masa Pak Idi nyeluk bojone mama. Wah pantes. Pak Idi mama. Iya papa Pak Idi. Mama mau kemana? Tandur papa. Papa Pak Idi dangir. Ora pantes. Ya ora apa-apa lah papa mama. Daripada mau saya ini ngaji sebulanan nyuruh bojone Umi. Assalamualaikum iya Abi. Ketemu kancane assalamualaikum akhi. Cangkem. Oh ya biasa wae. Antum mau kemana antum? Ana mau ngising. Ana ngising. Biasa wae. Ngising bener ki ya ibu kaya wong Jawa niki. Mila jenenge ASI air susu ibu. Lah nyuruh bojone emak asem. Air susu emak, bila bojone bunda asun, air susu bunda, lagi lah bojone umi, air susu umi, masa asu. Sing bener ayo dek ngasih dulu, masa karo anak ayo dek ngasuh dulu. Maka nyuwun sewu, dulur-dulur kula pati niku nyuwun sewu kata wali. Dari zamannya Mbah Mutamakin Mbah Sahal sadurunge ana Sariden sak piturute. Kowe percaya karo kiai, golek tenanan, ngaji sing tenanan. Alaikum bi mujalasatil ulama. Nonton YouTube ora apa-apa, sing ditonton channel wong NU. Awakmu ngerti, NU itu kalah dakwah di bidang medsos. Kiai-kiai NU niku nyuwun sewu. Yang kemudian sadar dengan medsos belum banyak. Dakwah kita di Instagram kalah dengan orang-orang Wahabi. Ini bocah-bocah mahasiswa. Sing mak follow Kiai NU malah Nikita Mirzani. Sing mak follow Kiai malah bau ikan asin. Sing mak follow malah kelembuk 80 juta. Seger matamu seger. Yang direpost punya kiai, kula rajin 2 hari sekali kula posting supaya apa? Kita tidak kalah. NU online itu nyuwun sewu penontonnya paling banyak, tapi nomor 2 sampai nomor 10 isinya wong Wahabi kabeh tak kandhani. Ini bahaya. Maka alhamdulillah wingi ana tulisan niku. Alhamdulillah kiai NU mulai bermunculan untuk membendung tingkahnya orang-orang Wahabi yang sukanya mengharamkan, membid'ahkan, mengkafir-kafirkan. Maka begitu Mas Jadi masuk Islam melalui pintu Ahlus Sunnah wal Jamaah, banyak yang kebakaran jenggot. Kenapa masuknya tidak melalui kami? Kenapa masuknya tidak melalui kami? Maka saya bilang, tugasnya wong NU kiai ini mengislamkan orang kafir, bukan mengkafir-kafirkan orang Islam. Oh, ini caranya. Posting sing bermanfaat. Awan-awan bulan puasa degan di foto posting di Facebook. Siang-siang begini lihat tabung gas 3 kg, serasa lihat kelapa muda. Ya Allah, apa matamu kita katarak? Coro di foto ning dhuwur piring ceklik posting. Wow, korma. Matane. Sing tua-tua yo ngono, jilbabe kuning jam 10 bengi bojone ra mulih posting Facebook status aku kedinginan nih. Pak Idi komentar tak kancani po. Akhirnya lurai melu komentar WK. Ayo, supaya apa? Kita tidak kalah. Kita itu ketinggalan di wilayah itu. Maka yang terjadi hari ini Islam tampak dengan kekerasannya. Karena begitu gampang kita menyalahkan orang lain. Saya ulangi,
Di Tegal tidak ada pembubaran pengajian oleh Ansor, yang ada adalah pembatalan dari mereka sendiri karena dimintai surat izin dari pihak hotel tidak bisa menunjukkan. Korbannya wong NU meneh, dielek-elek bocah Ansor. Akhirnya saya kira diadu karo Ustadz Hanan Ataki. Saya bilang saya nggak ada masalah dengan beliaunya, bahkan saya bilang sama wali kotanya bila perlu diundang meneh ngaji bareng karo wong NU ora apa-apa. Aku kondo karo kanca-kancaku Banjar Ansor Pati, pemoning Pati. Siapapun yang diundang ke Pati le, ora usah melarang. Kowe iki lak nglarang padha karo gedheke tak kandhani. Padha karo iklan gratis. Wong-wong kuwi lak larang, malah mereka itu menjadi besar. Kula pesen orang-orang yang terindikasi HTI arep pengajian ning Pati dirungokke wae. Begitu pengajiannya melenceng, mereka tidak setuju dengan Pancasila, baru mau ngomong ke polisi ndeke. Tapi kalau belum pengajian sudah dilarang-larang nyuwun sewu, kuwi awake dhewe jenenge elek, aku ngeman NU-ne. Nggih napa mboten? Kalau mereka pengajian menghina Pancasila, tidak mau hormat kepada bendera, mereka mau menghinakan khilafah, kula ngarep dhewe tak tetel cangkeme delok wae arepe ngapa wae. Tapi lah orang ngaji wis mau larang, kuwi padha karo gedheke mereka karena iklan gratis. Nggih napa mboten? Carane ngono di. Maka saya nggak sepakat orang kaya takoni Deddy Corbuzier, Gus, sepakat nggak dengan syariat Islam? Enggak. Kenapa? Karena Indonesia itu walaupun bukan negara dengan syariat Islam, tapi sudah sangat Islami. Oh, kalau dibully entek-entekan, sapa kodok Islami? Ulama ditembaki. Saya tanya ulama yang mana? Katanya ulama yang demo 411 ditembaki sama istana. Engko dhisik. Karena mereka melanggar aturan. Demo kudune jam 6 wis rampung, jam 12 bengi demo, lumrah dibubarke. Begitu cekel polisi, muncul istilah kriminalisasi ulama. Kula kondo, kalau ulama berbuat kriminal ditangkap sama polisi, itu bukan kriminalisasi, tapi proses hukum terhadap ulama yang kriminal. Lah ulama aneh kok. Lah piye ora wukuf ning Monas. Tawaf Gelora Bung Karno. Lempar jumrah Bawaslu. Tahalul potong rambut Mabes Polri. Yo ngalah. Masan potong rambut ngono kriminalisasi ulama. Ulama kok mengajarkan membenci orang. Jokowi bunuh, cekal polisi. Desa kalah kok ngaku menang, tuan. Iki wis muncul